Makan ketupat Kandangan, mau dibayar kada mau jua. Beli dudul Kandangan nang arah ka Guru Kapuh tuh. Nang dudul asli, handak bayar kada mau, malah ditambahinya hagin sangu bulik. Di Samarinda ada KP 121. Pokoknya nah hibat. Ulun begunting di situ. Begunting tuh hibat. Kaya betimbak. Sut jar, langsung lingai kepala. Lakannya dicarmininya, lagi ka guru jar. Kuitihi kaya burit tempurung dah. 3 bulan ulun nya kawa begunting, habis lingis. Mantang-mantang pakai masin. Itu kalau bayar 150 ribuan, ulun kada bayar, kada mau. Naik ke atas di kafe, datang Julak Atoy mengawani. Menampah minuman kada bisa ulun. Tulisannya kada nang pahamnya sauting-uting. Minuman nang apa? Makanan namanya capcay ci. Capcay, napa lagi tuh? Capcay. Nang apa ngarannya nang model liir-liir tuh? Mana bisa ulun memilih nang mana nang nyaman. Julun pilihakan handak banyu nang apa. Kada mau guru ai jar, pian milih, kada julun terserah nang paling nyaman sudah. Yang penting jangan ada kopi, ulun kada tahan minum kopi. Sakalinya dipilihkan minuman, sakalinya datang makanan serba ada. Apa nang ada di situ jualan keluar semuanya, penuh meja. Jar ulun salah meja pian. Kami kada ada bepasan makanan. Kada guru ai, di sini dasar jar. Kami kada masan, bos nyuruh jar. Jarku mana bosnya? Di rumah jar. Ai julun tamasuki warung wali nih. Maka di rumah tahu ulun di sini. Rupanya kameranya mahadap ulun tuh kaya ngitu tuh. Mungkin bosnya membuka CCTV. Kenapa ada Ustadz Afgan datang? Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus kepada alim ulama, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah, Bapak Kepala Dinas Sosial, Bapak Kesra, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, takmir masjid, para imam, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan, wabil khusus kepada Bapak Kepala Dinas Sosial beserta Bapak Kesra dari tadi pagi mendampingi ulun sampai naik gunung dan turun gunung, yang jalannya tu ada hihingutan babau akhirat. Mudah-mudahan perjalanan kita semua di dalam berdakwah, kehadiran kita pada siang hari ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, beliau pernah berkata, "La budda li kulli mu'min fi sairi ahwalihi min salasati asyya." Tidak boleh tidak, sudah harga mati, kada bisa ditawar-tawar lagi. Bagi setiap kita orang mukmin, dalam keadaan bagaimanapun, di mana pun, siapa pun, dan apa pun jabatannya, tidak boleh tidak daripada tiga macam perkara. Mau siapa saja, asal dia orang mukmin, yang tiga ini sudah harga pas, tidak ada tawaran. Yang pertama, amrun yamtasiluhu, perintah yang menjunjung tinggi ia mukmin akan perintah. Maka itu Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, beliau menjunjung tinggi perintah Allah selama 40 tahun, wudhu sembahyang Isya sampai ke subuh kada batal. Apa gawi sidin? Gawi sidin setiap malam mengkhatamkan Al-Quran. Kita harus merasa manis dalam beribadah. Kita harus merasa senang di dalam beribadah. Orang kalau sudah merasa manis dalam beribadah, panas, hujan, dingin, panat kada menjadi halangan. Karena sudah merasakan manis dalam beribadah. Karena dia merasa ibadah itu keperluan, bukan hanya kewajiban, tapi keperluan untuk keselamatan kita. Maka itu bila beribadah manis. Kaya orang ke kabun. Orang ke kabun itu untuk memenuhi keperluan, bukan hanya kewajiban. Makin banyak gawian, makin semangat. Makin labat buah sawit, makin semangat. Padahal makin panat. Tapi kada peduli. Makin banyak dapat, makin senang. Aturannya makin sedikit nang senang, karena kada panat. Tapi ternyata makin panat, makin senang. Kenapa? Tahu ini bakal menghasilkan keperluan hidup. Lah, kita tahu bahwa ibadah ini menghasilkan keperluan hidup di akhirat, maka orang itu merasa manis. Kalau sudah merasa manis, panas kada masalah. Orang terasa sudah kopi itu manis. Minta kopi manis, padahal panasnya minta ampun, kada peduli. Luyuh-luyuh lah ilat, malah tahiut-hiut mahirup kopi nang panas tuh. Kenapa? Karena ada manisnya kopi. Coba kalau manisnya tiada, banyu manggurak wara nang putih itu, masih jabul, suruh minum, ludahakan sidin banar ai. Kenapa kada tahan minum banyu panas? Karena tidak ada manis banyu. Tapi kalau ada manis banyu, tahan. Orang yang manis merasakan ibadah itu, tahan baamal ibadah. Semalaman kada guring. Semalaman khatam Al-Quran. Itu karena merasakan manisnya dalam ibadah. Kita kada usah kaya itu. Yang penting bila kita dalam ruang ibadah merasa nyaman ja diam. Hari ini kita bakumpul di sini, bukan sedikit kegiatan di rumah nang ditinggalkan. Kada sedikit. Ini nih ada tadi ibu-ibu nang belum bemasak nih di rumah. anak haja tinggalakan ke sini. Kita masih banyak gawian, tapi kita duduk di tempat ini merasa nyaman, ya diam. Merasa senang, ya diam. Kenapa? Karena duduknya di majlis ilmu termasuk menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itu pahala duduk di majlis ilmu, ujar sahabat Abi Hurairah, "Ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawu'an." Itu lebih kusukai daripada diberi pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Ulun hakun pahala nang satumat nih. Asal dapat pahala menuntut ilmu. Padahal kita tahu urang sembahyang 1000 rakaat sunat sekaligus, model kita dada harapan. Ulun melihat dah model muha-muha kita ni dada harapan. Minta maaf lah. Alangkah sembahyang tarawih 20 rakaat saja masih banyak yang mencilat. Kada sampai selesai bulikan. Ada urangnya kada jauh, kada dudukan intang hadapan nih, Pak. 30 hari jua, 30 malam tarawih, ada nang kada tamat. Kadang tarawih, kadang kada, apalagi 1000 rakaat. Tapi duduk kita di sini lebih baik sudah daripada itu. Apa kada merasa nyaman kita? Apa kada merasa tentram? Kita sedang panen pahala. Lebih baik daripada mengunjungi, mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang? Orang mati jarang, apalagi bagana di kampung kaya ini. Kadang setahun bedua aja yang mati. Itu gin betutunjulan mati. Kalau di kampung 20 orang, hari-hari mati, 20 hari tutup kampung. Ada beurang lagi. Tapi hadir di sini melebihi daripada itu. Maka itu ujar Imam Sufyan bin Uyainah, "Lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an afdal minal ilmi wal fiqhi." Kada ada pemberian Allah kepada hamba setelah pangkat para anbiya yang lebih baik, yang lebih utama dibanding ilmu dan paham fikih. Orang kalau sudah berilmu, paham fikih, nyaman mainnya. Kasarnya, maakali urang gin boleh. Tapi janganlah maakali kawan. Ada kisah. Di satu tempat urang ni handak bekorban sapi seikung. Inya ni anak banyak. Jadi belapan. Karena anak anam, inya laki bini lapan. Orang bahari kan bebanyakan anak. Kami ading baading 15 orang. Sauting mama aja. Ulun kira ulun ni pembanyaknya dah. Sakalinya ulun tulak ceramah ke satu tempat, ada guru di situ. Ulun takuni, "Berapa ikung anak guru?" "18," jar. Uma jar ulun, urang ni kaya beisi pabrik saurang begitu. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ni membahayakan jua. Orang dulu punya prinsip, ikan belanak masak wadi. Banyak anak, banyak rajaki. Kalau wahini ikan belanak masak kuning, banyak anak, bapaknya paning. Dilarang keluar malam, patang keluar. Dilarang bulik tengah malam, pagi hanyar bulik. Apa kada paning? Kalau bediam di kampung, ikan belanak kapala karas, banyak anak habis beres. Kenapa? Anak kada bisa menggini begawi, main HP tarus. Handak bakurban sapi saikung belapan. Ujar guru-guru kada bulih. Sapi saikung tu hagin urang batujuh. Mun kada bulih guru ai, jar ulun, kada jadi bakurban, maraha jar sidin. Sakalinya ada sidin mandangar ada guru tuha di kampung. Guru ni tuha dah, kada pati dipakai urang lagi. Nya tuha dah. Nya nangapa haja sudah tuha tu kada pati dipakai kada lagi. Sapida gin mun tuha kada pati dipakai. Bini kaitu jua. Kaya mana makai kandas tarus. Ini kada pati dikiau urang lagi. Di kampung pang sidin badiam, datangi guru tuha. Bulihlah guru, jar sidin, ulun ni handak bakurban sapi saikung tapi balapan. Ujar guru, bulih ai. Ai, jar guru, maka urang sana mamadahakan kada bulih. Kada, jar sidin, bulih. Siapa bilang jar sidin kada bulih? Mun kaitu guru ai, jar. Jadi ai ulun bakurban. Ayu aja guru. Cuman jar guru, ulun handak betakun. Anakmu nang paling halui tu ganal kah sudah? Masih halui kah? Masih halui guru ai. Tapi sudah haja balir, tapi kada ganal banar balum. Parlu ikam katahui jar sidin. Sapi tu tinggi ganal. Otomatis anakmu kada kawa naik ka atas. Ai guru jar, jangan ditinggal anakku. Maka tadi pian mamatakan bulih, bulih haja sidin. Maka itu ulun ada usul jar sidin. Supaya anakmu tu kawa naik maluncat ka atas, ikam nukar kambing saikung. Hagin kajajakan anakmu malacung ka atas. Masuk akalnya, bulik bakurban. Sapi saikung, kambing saikung, urang balapan, bulih. Siapa bilang kada bulih? Sapi saikung tu jangankan balapan, 10 orang bulih. Asal tambah kambing tiga. Ini namanya kiai berpolitik namanya. Ha. Maka kadada larangan kiai berpolitik, kadada larangan. Asal kana pakihnya. Kalau beilmu nyaman. Maka itu kita duduk di sini merasa nyaman. Karena sahnya amal tu harus beilmu. Mun kada beilmu, kada kawa sah amal. Ada kisah orang baampat hanyar belajar sembahyang. Lalu praktik sembahyang nang baampat, saikung jadi imam. Batiga makmum. Rupanya nang jadi imam sakit parut handak bakantut. Ditahani sidin. Alhamdulillah berhasil. Bakantut kada basuara. Tapi babau. Baunya tahambur ka nang batiga nih. Ada saikung kada sabar batakun, "Siapa bakantut nih?" jar sidin. Lalu nang satu manasihati, "Jangan bapandir. Urang sembahyang kada boleh bapandir, batal ikam," jar sidin. Ujar nang katiga, "Untung aku kada bapandir," jar sidin. Habis saparuhungan kacau. Makanya hadir di majlis ilmu ganal pahalanya. Maka itu kita bulik di sini panin pahala. Maka kita merasa senang. Intang situ jadi am. Mun handak semalaman tipis harapan. Tapi bila berada di ruangan ni semangat kita, tenang kita, ikhlas kita, kada gelisah kita. Jadi am intang situ. Itu sudah pilihan Allah yang luar biasa. Amun di majlis ilmu gelisah, satutumat maitihi ka jam, pabila jua jar guru ni ampih. Berkah ilmu berkurang. Makanya dalam taklim itu, kalau kita menuntut ilmu, hadir di majlis ilmu, sekalipun ilmu tu kita mendengar 1000 kali, hormatnya, semangatnya kada berubah daripada yang pertama. Itu baru mantap. Supaya dapat pahala nang lebih baik daripada 1000 rakaat. Yang kedua, wa nahyun yajtanibuhu. Larangan yang meninggalkan ia mukmin akan larangan. Cuman dalam kitab Nasaihul Ibad, kita ni tengalih meninggalkan larangan daripada menggawi perintah. Banyak kita yang bisa menggawi kebaikan tapi gagal meninggalkan larangan. Contoh, di Kampama ada urang pendatang handak betinggal di sini, baulah rumah, manukar tanah luasnya seluas lapangan bula, baulah rumah indah, ampat tingkat, tangganya nang model sampai ka atas minik kapala, di hadapan ditata dengan taman bunga, mirip rumah yang ada di film Indosiar. Yang ku menangis membayangkan, entah rumah siapakah, film Suara Hati Istri judulnya. Sakalinya selesai maundang kita sakampungan, kita bisa datang. Sakali acaranya di bawah membaca Simtud Durar sampai habis. Kata tuan rumah, kita naik ke tingkat kedua, dikira makanan, rupanya balum. Membaca Berzanji pulang sampai habis. Janji jar tuan rumah, kita naik ke tingkat ketiga, dikira makanan, rupanya balum. Membaca Maulid Diba pulang. Habis baca Maulid Diba, jar tuan rumah, kita naik ke tingkat keempat. Ada satu jemaah nang kada sabar batakun, "Kita ni, Pak, jar, makanan kanapakah?" Ujar tuan rumah, "Balum." "Uma, Pak, jar, ganang nasib kawan. Kawan nang datang ni ada nang tadi nang balum makan di rumah." Ujar tuan rumah, "Apa boleh buat lah, ulun ni ada nazar pang. Bila selesai buluh rumah empat tingkat, keempat-empatnya dibacakan cerita kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar jamaah, "Pak, nazar, nazar jua, tapi kan urang." "Kenapa pian benazar, kami tumpuk umpat jua," jar sidin. "Baca, baca surangan," jar sidin. Tapi handak bulik asa sayang pulang. Ini kan tingkat terakhir. Kada mungkin lah imbah nang kaampat naik ke bubungan rumah. Mesti makanan ni, jar sidin ni. Berusialah undang galah besapit, jar sidin. Takur ulun. Dapat bual wara dari kakanakan. Bapipi ruhut sidin naik ke atas, bakunang-kunang mata sidin. Sakalinya habis membaca maulid Diya Ulami, yang disurungi bubur kacang. Maka bubur kacang sinduknya bakunyung di atas bubur. Tuhuk mahirupi kuahnya hanyar tatamu kacangnya. Kira-kira bulik di situ sangguplah kada mawada ya. Sangguplah kada manyambat. Puputungan nang di luar sana tipis harapan. Paling sampai di simpang jalan harunuman dah, percuma aja. Jadi urang sugih pamalar di haragu, ujar sidin. Aku ja bila nang aruh bubur kacang tigan, jar sidin. Sarik banar sidin mancipus beludah kasasarikan. Padahal di mana salahnya tuan rumah? Tuan rumah kada salah. Inya baulah rumah ganal kada salah, duit-duitnya masalah buat lo. Ha. Inya maundang pungan kada salah, siapa nyuruh tulakan? Urang besaruan awak jua nang bejurut tulakan. Inya membaca maulid Simtu Durar salah? Enda. Inya membaca Barzanji salah? Enda. Inya membaca Diba salah? Enda. Inya membaca Diya Ulami salah? Kada. Malah rahmat yang turun. Disurungi bubur kacang salah lah? Kada. Inya kada janji memberi makan, inya besaruan dah ai. Yang salah siapa? Yang salah saurang. Kenapa tulak undangan mun lapar kada makan hulu? Orang mun lapar makan hulu. Tulak undangan tu jangan maharap-harap. Bila urang batahlil, kita batahlil haja. Bila urang badoa, kita baamin. Bila ada hidangan keluar, kita makanan. Nda ada hidangan, bulikan. Bila dudi maundang pulang, jangan tulakan. Kita kada boleh maharap-harap. Makanya katanya kalau kita maharap-harap, yukhayyab. Kaina dikecewakan. Ulun selalu maharap-harap. Kada jera-jera jua, padahal kada boleh. Ulun ni kan undangan dua. Imbah magrib sabuting, imbah isya sauting. Yang imbah isya ni urang sugih, bos material dan perumahan. Kawa dibayangkan apa hidangan itu, kawa dibayangkan. Nang satu ni urang biasa haja, aruh inya imbah batahlil, badoa, disurungi hidangan. Lauknya sop hayam putong becampur kantang, panas, nasi panas. Ada pulang ikan nila besambal acar. Ulun handak batambah kaingatan imbah isya masih ada sauting, maka urang sugih pulang. Jadi ulun kada handak batambah, ulun sisakan luangan hagin masuk nang sugih tadi. Jadi ulun kada batambah, jar kawan batambah, "Ustad," ulun kada, ulun masih ada sauting lagi. Ayuha pian batambah, kawan ulun behimat batambah, tabalik-balik ikan nila tuh. Tatinggal karongkong lagi, ulun malihatakan banar ai. Sakali sampai ka undangan nang kadua, habis batahlil badoa, asli bubur kacang yang kaluar. Manyesal aku. Caka tahu batambah. Makanya dalam kitab Hikam, kita tuh kada boleh maharap-harap. Kalau maharap kecewa. Kata guru kami, babilanja ka warung maharap kada bayar, dicela dah. Nah, dicela. Tamak sudah. Awak duit ada. Urang bajual nasi kuning satarmus, maka mun habis, maka ada untungnya. Mun kada habis, mana ada untungnya? Untung satarmus nasi kuning tu papaling 30 ribu. Surang ada duit, kenapa kada bayar? Itu pang untungan urang, tapi kadang di hati ada maharap. Kada bayar, itu tamak. Tamak yang dicela pulang. Makanya ulun agak ngalih babilanja. Ulun di Kuala Tungkal tuh. Masuk warung ini, handak bayar, kada mau. Nukar nasi bungkus, kada mau. Nukar iwak di pasar iwak, handak dibayari, kada mau. Pindah pulang ulun ke sebelah sana, lain urang, kada mau jua. Manukar hayam ulun, handak dibayari, kada mau. Manukar ulun sayur, handak dibayari, kada mau jua. Masuk warung kopi, handak dibayari, sudah ada yang bayarkan. Makan hari tu rami-rami, ulun handak bayar, udah tadahulu urang. Kenapa? Ulun memang sengaja balambat-lambat. Balambat-lambat ulun bayari, tadahulu urang. Hanyar sibuk mengeluarkan duit, gayanya minta ampun. Sampai di Kalimantan ni gitu. Ulun makan di Barabai, kada kawa bayar. Sudah. Mantan camat bayari, Pak Kisra bayari. Masa ulun sakali-sakali di sini membayari? Apa kata dunia? Saya singgah di Kandangan, makan ketupat Kandangan, mau dibayar kada mau jua. Beli dudul Kandangan nang arah ka Guru Kapuh tuh. Nang dudul asli, handak bayar kada mau, malah ditambahinya hagin sangu bulik. Di Samarinda ada KP 121. Pokoknya nah hibat. Ulun bagunting di situ. Bagunting tuh hibat, kaya batimbak. Sut ja, langsung lingai kepala. Lakannya dicaramininya, lagi ka guru ja. Kuitihi kaya burit tempurung dah. 3 bulan ulun nya kawa bagunting, habis lingis. Mantang-mantang pakai masin. Itu kalau bayar 150 ribuan, ulun kada bayar, kada mau. Naik ke atas di kafe, datang Julak Atoy mengawani. Menampah minuman, kada bisa ulun. Tulisannya kada nang pahamnya sauting-uting. Minuman nang apa? Makanan namanya capcay, ci. Capcay, napa lagi tuh? Capcay. Nang apa ngarannya nang model liir-liir tuh? Mana bisa ulun mamilih nang mana nang nyaman. Jar ulun pilihakan handak banyu nang apa. Kada mau guru ai, jar pian milih, kada jar ulun, terserah nang paling nyaman sudah. Yang penting jangan ada kopi, ulun kada tahan minum kopi. Sakalinya dipilihkan minuman, sakalinya datang makanan serba ada. Apa nang ada di situ jualan keluar semuanya, penuh meja. Jar ulun, salah meja pian. Kami kada ada bepasan makanan. Kada guru ai, di sini dasar jar. Kami kada masan, bos nyuruh jar. Jarku mana bosnya? Di rumah jar. Ai jar ulun, tamasuki warung wali nih. Maka di rumah tahu ulun di sini. Rupanya kameranya mahadap ulun tuh kaya ngitu tuh. Mungkin bosnya membuka CCTV. Kenapa ada Ustadz Afgan datang? Nah. Itu urang gagah nih. Kamana haja katahuan urang. Ya datang bosnya, jangankan bayar, disangui pulang ulun duit. Imbahnya pergi lagi ke Martapura, makan sup Banjar, kada mau jua. Singgah di Buntok, simpang tiga Buntok nang ikan bakar-bakaran tuh. Handak dibayari, sudah dibayarkan urang, ulun kada patuh wan urang tuh. Kemudian masuk pulang di Banjarmasin, ada lontong orari nang terkenal tuh. Handak bayar, urang kada mau. Pamali guru ai jar, maambil duit pian, kina ke sini pulang. Dalam hati ulun, hiih, mun kada supan. Selalu kada bayar. Akhirnya ulun cuba-cuba begamat masuk ke toko amas. Jar ulun, mudahan kada bayar jua. Jadi mun maharap-harap tu jangan tanggung-tanggung. Sakalinya bayar. Cakanya kada bayar, dua kali sahari ulun ke toko amas. Pagi manukar galang, patang nukar kalung. Tapi bayar. Kada boleh kita maharap-harap, kada boleh. Ceramah ni gin kada boleh maharap amplop, kada boleh. Kada boleh. Kada boleh maharap. Bila diberi urang, ambil. Bila kada diberi, takuni. Nyaman aja. Nah, kan? Nyaman hidup nih. Kenapa? Diulah ngalih-ngalih hidup, nang apa? Yang penting hati ikhlas. Cuman ikhlas tu ja ibarat gula. Gula itu sampai kapan pun tetap manis. Handak disalahakan urang kah, gula tetap manis. Ditinggalkan orang, inya yang punya andil, yang dipuji orang, inya tetap manis. Masuk ke warung kopi. Sakalinya kemanisan kopi, yang disalahkan siapa? Gula. Ini kebanyakan gula. Isuk masuk pulang, ke warung kopi, sekalinya kopinya pahit. Yang disalahkan gula lagi, ini kesedikitan gula. Padahal yang pahit kopi jua, tapi kopi kada suah disalahkan, nyamannya inya yat. Inya yang ampun pahit, kenapa gula disalahkan? Begitu masuk ke warung kopi nang ketiga, pas gula awan kopi, yang dipuji siapa? Ai, ini baru mantap kopi orang nih. Kopi yang dipuji, gula marasnya ai. Giliran salah disalahkan, giliran mantap, kopi nang pahit dipuji. Kena giliran penyakit gula pulang. Nah, kena penyakit gula orang ni jar. Tapi gula tetap larut manis di setiap air. Amun bisa kaya itu, nah, iya tu sudah. Sampai tu makam. Belum kita masih bakayakat lagi. Nah, dua. Ini kakamarian nih. Nang katiga, wa qadarun yarda bihi. Hidup nih ja, Tuan Syekh, dengan takdir kita harus rida. Karena sehebat apapun kita kada kawa takdir Allah, kada kawa. Maka turuti haja. In sabarta madha amrullah wa kunta ma'juran. Jar sahabat Ali, bila sabar mahadapi takdir Allah nang kada nyaman, itu takdir kena baakhir. Tapi ikam dapat pahala. Tapi bila mangaluh kada dapat pahala. Makanya kita ni hidup ini, ujar Imam Al-Ghazali, Allah menyuruh dua haja. Pertama, hidup jangan sedih hati. Kita rida haja apa nang terjadi, karena di balik itu ada Allah bakahandak. Apa yang kita inginkan gagal, jangan sedih hati. Kahandak kita, kita ni jadi urang sugih. Sakalinya yang sugih urang, maraha. Jangan sedih hati. Kenapa? Karena makan nyaman bukan milik urang sugih. Makan nyaman milik urang yang sihat dan pandai bersyukur. Walaupun makan lauk iwak asin dua kali batambah, daripada makan lauk daging 2 hari di rumah sakit baimpus. Nah, milih mana kita? Milih sihat kan? Banyak duit tapi kada sihat. Karena sihat bukan milik urang sugih. Orang nang sihat kada baubat gin tetap sihat. Urang sugih kalau bisi penyakit, baubat gin tetap ai sakit. Maka itu nang penting kita hidup bersyukur haja. Jangan hidup mengeluh. Jangan kalah dengan kucing. Kucing tu inya kada pernah mengeluh. Dibirii buntut iwak makannya, birii tulangnya makannya, birii kapala makannya, birii daging makannya, kada pernah protes. Suah lah kita melihat kucing baadu ka kucing sebelah. Majikan kami pemalar banar ja, makanya inya lamak-lamak, kami kurus-kurus ja, kucing mana pernah. Kadang-kadang kita makan ditungguinya, karena giliran ikan baung asam pedas, mangucup kapala ikan baung, kucing pilit-pilit mata maitihi, kitik-kitik buntutnya, jar kucing ada harapan, ini kapala ikan baung paling tidak lendir isangnya tinggal. Sakalinya majikannya pemalar minta ampun, habis dikucupnya lendirnya, tabarubut isangnya ikan baung tuh, tatinggal karungkung, timbai ka higa, dua kali kucing tajuramba manyasahi. Kada mengeluhnya, dimakannya tulang tuh. Sudah dimakannya, kucing tu babulik pulang. Sudah babulik, bengiau kucing, ngiau ja kucing. Terima kasih, janya. Antara dua lah, mun kada ngiau, bebungulan janya bisa jua. Hidup jangan mengeluh dengan takdir. Kada boleh. Nyaman makan bukan milik urang sugih. Janak guring pun bukan milik urang sugih. Hagin apa kita sedih hati? Sugih, alhamdulillah, kada sugih, nasib lah. Handak diapakan? Hidup bersyukur aja. Terima takdir nyaman. Jangan dilawan takdir, jangan dilawan. Bila melawan, garing hidup. Umpati haja. Napas kita ni umpati haja. Bila kana giliran mehiut, hiut haja. Bila melapas, lapas, jangan besungsung. Giliran melapas, habis am kujul-kujul benapas. Ikut ha kita nyaman kalo. Tarik napas, tarik, hambuskan, tarik, hambuskan. Jangan disungsungi. Napas handak masuk, keluarakan, imbah am. Maka itu kita turuti haja takdir Allah. Nang panting kita bausaha. Amun handak naik haji, amalakan baca surah Al-Waqiah. Setiap malam kada jua berangkat, tambahi baca surah Yasin. Kada jua berangkat, baca surat tanah. Jual. Surat tanah tu dibaca jual tanahnya, duitnya satorakan ka haji. Baca surah Waqiah, pamalar diharagu, kadanya mau. Terima takdir. Kahandak kita, anak kita bungas. Sakali lahir anak urang bungas, anak surang kur semangat, kai sabut terandam 16 bulan. Mana hirang hangit pulang. Siapa bilang belimbing tak masam, sudah masam kelat pula. Siapa bilang anak sampian tak hitam, sudah hitam mangkilat pulang. Biar haja. Kenapa? Hidup bahagia bukan milik urang bungas. Berapa banyak urang yang bungas gagah hidupnya kada bahagia. Tidak lebih bahagia daripada kita nang bediam di kampung nang rupa kita pas-pasan. Kita lihat berita selebriti nang gosip-gosip tuh. Hah, hanyar setahun imbah menikah, bini bungas, laki bungas, sakali judul berita pernikahan di ambang pintu perpisahan. Padahal bungas minta ampun. Cakanya dibawa ke sini, guru ni gin handak jua. Han, sayangannya asa mubazir asanku. Ha. Pada sudah nikah becerai pulang. Sementara intang kami sana orang rupanya pas-pasan, lakinya pas-pasan, bininya pas-pasan, sampai ke mati kada becerai. Apa sebab? Inya takutan becerai, bila cerai bisa kada dapat lagi. Setianya minta ampun, mencari iwak ke laut, nang laki tulak, bini umpat. Begitu naik ke kelutuk, nang laki mengkul kelutuk, nang bini menimba banyu kelutuk. Itu namanya aku tak bisa hidup tanpamu. Kenapa? Kalau bini ditinggal, siapa nimba banyu kelutuk? Heh, aku tak bisa hidup jauh darimu. Macam mana jauh? Mun kalutuk 3 meter ha panjangnya. Ternyata hidup bahagia urang pandai bersyukur. Ibu-ibu nang bisi laki gagah jangan sombong. Kenapa? Orang yang bisi laki gagah kada menjamin hidupnya lebih tentram. Kadang-kadang nang bisi laki gagah bisa jantungan. Dikurihingi urang sedikit saja laki merangut. Semalaman guring bebalik belakang. Digawil oleh nang laki hantam nyawan siko. Kenapa? Terbakar api cemburu. Coba tarai kalau laki kada gagah. Jangankan dikurihingi urang, dipandiri urang gin kada masalah. Marahaah inya, ujar sidin, siapang nang handak ja, aku gin talanjur narai, ujar sidin. Lapang hinak lo kah. Maka hidup ni bersyukur haja. Amun takdir kita sugih, sugih haja tu. Mun takdir kada sugih, kaya apapun kada sugih. Semalam sawit mahal harganya. Tapi surang kada bakabun. Kada sugih jua orang yang sugih. Ada tanah kosong 5 hektar, tapi kada ada tanamannya. Tabasi sidin, langisi sidin, tanami sawit. Pas bebuah sawit, sawitnya murah. Yang mahal niur. Tabang din pulang sawit, tanam niur. Bebuah labat niur, sakalinya murah pulang, yang mahal kupi. Tabang din pulang niur, tanam kupi. Alhamdulillah, kupi bebuah labat, harganya mahal. Imbah menjual ke pasar bulik, sidin mati. Kada sugih jua. Makanya hidup jangan sedih hati. Terima takdir nang sudah Allah beri. Ya Allah, ulun menerima takdir yang Engkau berikan, ya Allah. Tapi setelah ini, ya Allah, berikanlah yang terbaik untuk saya dunia akhirat. Itu haja kita minta. Apa nang diberi Allah, berarti itulah yang terbaik, sangka baik dengan Allah. Karena Allah sudah berjanji dalam hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi fal yazunna bi khairan." Aku, kata Allah, membalas kepada hambaku sesuai dengan sangkaan hambaku. Maka sangka baiklah olehmu kepadaku, pasti baik balasannya. Ini hadis qudsi. Maka itu kita jangan sedih hati. Kita ni ditakdirkan Allah ada tiga. Pertama, al-insan minat turab. Yang kedua, wa alat turab. Yang ketiga, wa ilat turab. Kita manusia diciptakan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah, tanah selalu memberikan kebaikan kepada semua orang. Tanah pemaaf, kada pemarah. Tanah kada dendam. Ikuti haja tanah, aman lah kita. Tanah setiap hari kana jajak urang. Tanah setiap hari kana duduki urang. Kadang duduk taliwat lawas takantut, maras tanah kana kantuti, kada sarik. Bakamih ke tanah, beludah ke tanah. Mana ada kita beludah ke atas? Coba tarai ke atas. Mun kada membulik ka muha saurang. Kadang-kadang tanah dihirai, tapi cabai nang keluar. Bulan Rajab behira, bulan Sa'ban tumbuh cabai. Karena nang behira tadi malam makan sambal, bijinya kada lanik. Begitu behira keluar bibit cabai sepakit dengan pupuknya. Apa kada luuh pohon cabai. Maka bila ke kabun urang tetamu pohon cabai manyaurangan luuh labat buahnya, perlu dipertanyakan. Itu urang behira enda. Munnya ditanam ada kawannya. Yang kedua, wa alat turab. Setelah diciptakan dari tanah, kita hidup di permukaan tanah. Hidup di permukaan tanah ini kada lawas. Bainas sittin wa sab'in haja. Di antara 60 70, rata-rata katanya umur umat Nabi ni di antara 60 70. Kalau dipukul rata, katanya tuha bibini pada laki. Kalau dipukul rata, kalau dipukul rata, lalakian ni katanya umur 60 haja. Bibinian umur 70. Kenapa tadahulu lalakian mati? Ujar kawan ulun, karena laki ni selalu dimarahi bini. Makanya bila pian handak laki panjang umur, jangan pati disariki. Mun disariki lakas mati kena. Tapi kawan tu bapadah kada suah jua tatamu kitabnya ulun. Tapi kalau nang di antara 60 70 tu memang ada hadisnya. Berarti kita kada lama hidup. Maka jar Imam Al-Ghazali perlu diingat, kita ini ada perkara yang jauh semakin hari semakin jauh, semakin hari semakin jauh. Ada pulang perkara yang dekat semakin hari semakin dekat, semakin hari semakin dekat. Apa dia? Nang semakin jauh, masa lalu. Masa lalu tu makin hari makin jauh, makin hari makin jauh, dan kita melupakan hisab di sisi Allah tetap ada. Kemudian nang paling dekat, makin hari dekat, apa dia? Kematian. Kalau sudah mati, kembalilah yang ketiga takdir kita, wa ilat turab. Dan kita masuk ke dalam tanah. Maka itu kata sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Siapa orang berani masuk ke dalam kubur tanpa membawa bekal di alam kubur, maka taubahnya seperti orang menyeberangi lautan kada pakai perahu, lamas. Lalu apa amalannya untuk selamat di alam kubur? Kata Imam Syafi'i ada empat. Dalam kitab Nasaihul Ibad ada tujuh amalan supaya selamat di alam kubur. Yang ini akan disambung pada episode selanjutnya kapan-kapan. Saya kira cukup ini. Ini rahasia penceramah, biar kena diundang kembali begitu. Lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.